Sile kan pe rih lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ah ruat hna silo tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih zulh cu mah le mah hlawt pakhatnak, vailamtahnak i phurh pahnihnak, pathumnak zulh a si ti hi tlangtar bantuk va chim ka duhmi si. Ka hmun ah Cathiang kan rel lai i nan hmuh a si le hmunkhat ah rel ṭi hna si law a mirang ca si law a lai ca lawng si te si law hmunkhat ah rel hna si. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh i nan vailam tahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Pahnihnak, Matthai ngan pakua 38 he rel rih hna sih hmunkhat te ah. Cucaah a zultu kha a thawh hna i, Rualṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u, a ti. Thla cam ta lai. Bawipa kan Pathian, nihin chun nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha kan hmuh caah Bawipa kan i lawm. Atu tiang caan kan hmannak ah Thiang Thlarau na kan umpi lam na kan hruai kan i lawm tuk. Thluachuah na pek ciami na bia kan i hrawm ṭhan lai. A chimtu thawk ngaitu kan dihlak caah thluachuah vanluhnak kan serpiak ko sawh. Kan i lawm ti chim buin Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan hnu zarh kan hnu zarh ah ka chimmi kha ka hon pe lai. A palinak a panganak level hi tuchun i tam deuh khoih ka duhmi si. Kan hnulei zarh i ka chimmi ah khan zumtu ṭhannak kong dot ngan kan hun ṭhen i a pakhatnak ti kan chimmi cu nominal Christian tiah kan ti i nu le pa hrinnak in maw Khrihfa a hung cang ko nain pumpak ngaingai in Pathian he i tonnak ngaingai le Thiang Thlarau tingco taktak lem loin Khrihfa chungkhur khar sinak in hong ṭhang i Khrih ah i tonnak taktak a ngei lem lomi khamkhat cun zum lo tu cun si fawn lo zumtu cun si ko nain Thiang Thlarau taktak tinconak hrinṭhannak nun taktak a ngei lomi pawl kha pakhatnak level tiah kan ti cangmi si. Khana ka Khrihfabu ah siseh kan society ah hin a tam deuh zungzal cu an si peng i Muslim data kan chim si ahcun cheu thum cheu li ah cheu thum hrawng hna cu kha pawl an si ti. Khrihfa data bei in kan chim si zong ah cun ha pawl cu cheu thum ah cheu khat ca thlawn bik kha an si ti kha a si ṭhiamṭhiam e. Kan nih Khrihfabu hna kan si sual ve hnga maw? Pumpak in Khrihfabu in kan nunnak i check hna usih law Khrih dawtnak chung taktak ah kan kal khawh nakhnga thazaang la hna si thla cam hna si Pathian bia i biatak hna si law ti kha a pakhatnak in kan chim i si. A pahnihnak level cu ka piang a piang thar Pathian dawtnak a thei i infant tiah thlarau lei ah bawhte bantuk lawnglawng a si rihmi rawl hak phun a celcel lomi Khrihfabu zong ah temtuarnak phun le Pathian temtuarnak phun kong van chim ah celcel lomi thangṭhatnak le dawtnak le lawmhnak le thluachuah rumro le Pathian na biak ahcun aw cucun sila ti rumro a duh rihmi mama le ti kuluk lawngte hnemh le lem soi peng le ko peng a haumi ma te dir kho lomi zumhnak cu ai hngatmi mi lawng ai bochan pengmi thlarau le rima khana pawl kha bawhte level kha tam tuk nan um ti kha pahnihnak i Pathian bia kan cawnpiak mi si i hon ṭhan kha kan chim mi si. A pathumnak level cu bawhte in a hong ṭhang deuh i ngakchia level ah ngakchia level cu rawl hak kha hawi ei mi khan he oi kho pah ve cang ate. Cun hna pawl cu Pathian bia kha a kan dawt ti lawng si ti loin an theihmi thawngṭha i nunpi an i thawk ee ti. Pathian dawtnak kha anmah zong nih midang cungah dawtnak he chat maw ti Khrih ca temtuarnak te hna ti bantuk Khrih ca i phunphun i cawlcanghnak hna an hon i tel ve i an zumhnak zong kha Bible rel le thlacam ti pawl kha phunphun in kar an an hung ṭhangcho cuahmah cangmi pawl khi an si ti. A palinak level pawl cu nungak tlangval level kha an si i cu hna pawl cu mi zeidah an si ti si ahcun thlarau lei ah a hung ṭhangcho ngaingai cangmi pawl an si. Annih tu cu Khrihfabu chung i silo Khrihfabu lengah ministry ah van i tel venak, thlacamnak hna va chuah venak, a phunphun i tel venak, nubu cawlcanghnak hna tui ngang i cawlcang hei ti bantuk sport day hna ti bantuk retreat hna i kal ve ti bantuk a phunphun i a civui hna va zoh ko Columbus a hayu hna va kal he ti bantuk pawl kha bantuk pawl kha nan hong cawlcang ngai ve cang a ti. Cu hna pawl cu an si ti. A panganak cu ti Khrih hnuzultu a ser bakmi pawl group an si ti kha hon chim i si. Kha kan sining van ta si. Local chat base in ka chim lai. Lo ka chan peng ka chim lai i kan Khrihfabu data hi 3464 kan si ni hin ah hin 3464 kan si. Hika hi ṭhutdan thongkhat kan chiah. Ṭhutdan thongkhat kan i var ngai. Khi ka lei puai ai varmi kan um. Cucaah cun zaria hrawng ai pummi kan si. Sihmanhsehlaw thongkhat he ruat ko sih kan i pum ning kha a vei lo caah a tam bik ah thongkhat hrawng he kan si. Zarchiar te biakinn a phanmi hika ai phanmi thongkhat kan si. Khi ka lei ai pummi khi minung zaruk kan sa tam lei ah cha sakul sia sia ma te an dihlak fon ah security zong fon biara dihlak ah zaruk hrawng an si. Cucaah minung thongkhat le zaruk hi zarhchiar te biak na phanmi kan si. Minung 3464 in zuk law minung 1866 1864 hi biakinn kan phan lo. Srei dang ah pe kan um cu arzuatnak ti pawl tuahmi zong kan um la damlo ruang ah timi kan um la rian ka ṭuan timi zong um la a zei si hmanh ah kan phan lo. Zei bantuk dirhmun kan va dir hmanh ah biakna phan lomi kan si ti kha pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Cuti i kan tuak a si ahcun kan Khrihfabu i zakhat ah 47 cu zakhat ah 47 hrawng lawng hi biakinn phan kan si. Zakhat ah 53 hi cu biakinn kan phan lo ti hi fiang tein a lang. Pahnihnak ah Indianapolis ah hin Khrihfabu 60 reng lo kan um. Minung 30,000 kan um. Chinmi paoh kan dilang Khrihfa timi kan si dih. Buddhist ngaingai kan um lo. Minung 30,000 chungah hin zarhpini Sunday ai pummi ka tuak la a tam bik ah 10,000 kan si lo. Nang ka zum maw 10,000 kan si lo. ICBC kan mah pum hrawng he kan kan i khat ai pummi zong kan i tluk ko. An va tam deuh hnga ka thei lo. Cu ve bantukin ZBCC zongah CCC ka van tuak tikah hin 10,000 kan tling lo. Cucaah cun 30,000 chungah hin minung 10,000 lawnglawng biakinn kan phan. Minung 20,000 kan phan lo. Zakhat ah zeizat dah biakinn kan phan lo ti si ahcun 60 reng lo, 65 reng lo te ko sih. Mah cucu biakinn kan phan lo tinak si tungpung tapung lawng hi biakinn kan phan ti hi hi nih hin a langhter bakmi a si duh zong duh lo zongah a langhtermi a si. Pahnihnak ah CEBC Khrihfabu zumtu vialte hi zum lotu Buddhist in maw Muslim in maw biaknak dangpi zum lotu in Khrihfa ah kan hon in tlaihmi hna le phundang ka chim si ahcun Jesuh Khrih ton ruangah Khrihfa i a rak i ṭhial i Khrihfa zumtu a rak tingcomi hi zakhat ah panga hmanh ka si la lo. Zakhat ah pakhat hmanh ka si ngam a si lo. A tam u cu sakai dang in khoika nan umnak poah nan vai pum nan vai pum lo kha kha thiam thiam si. Sakai dang nan ra la kan kan van i fun di hna la si kan si dih. Phundang ka chim si tu ei. Cucaah nihin ni Lai chan i Khrihfa ai timi vi vialte hi hmun kip i a rami zumtu a si ciami kha hmun kip i a rami pakhatnak in panganak tiang a rami kan van i fonh cio le tahchunhnak kan bu nan um lo zong ICBC ah nan um la ICBC nan um lo zong kan bu ah nan um ko la kan bu nan um lo CCC ah kan um la CCC ZBC ah khi ti Khrihfabu ai ṭhialmi zumtu Khrihfabu ai ṭhialmi zumtu khalawng te kha kan si. Zumtu thar ngaingai a chuah kan chuahpi mi um lo ti kha khi langhter ka duh bia si. Nai ah Khrihfabu hruainak le Khrihfabu ngan American te hna zeitindah management management le leadership le administration structure pawl dah an ti hnga tiah kale i Castle View hi kha bantuk i an hruaitu pa Khrihfabu hruainak le a zeizong vialte a thei ngang timi pa he introduce an kan tuah le kan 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 vei pa nih kan siaci pa nih an kan tuah le cu pa he cun nikhat kan i tong kan i tong i kan member kong ka chimh zeitindah nan nih me ka chat pawl nan kal le zeitin dah nan city pawl kha ka hal i bia kan i ruah kan i ruah la ka hal le atu i ka chimmi kan dera kha ka chim zarpini zeizat hna nan i pum ti cu zat upa ka ti ngakchia cu zat ka ti cu zat hrawng can i pum lo ti nak ti calculator bang kanan pong se bang ka tuak pi le ati mi cu zeidah an tuah ti oh rian hna pen tuan ve cu a zo hna ning cu te nau se me nan si te bang ya sakai dang hna su si te an tuah te tiah ka chim le alu he lei thua ma ka lei thua kan ni Khrihfabu ah cun ti zarpani ai pum lo mu cu kan member kan phuah hna ti Pathian thangṭhatnak nakin rian ṭuan hi maw biapi deuh a ti na rian hi phuak u ca ti zarpani nai pum khawh lo ding ahcun rian te nan i phuah ti zarpani nan i pum khawh lo ding ahcun sia cu busy te nan tuah ti zarpani Pathian thangṭhat kho ding Pathian sin i pum khawh ṭung lo ahcun Khrihfa nan simi cu zeidah santlai a ti vawlei cung in nan rum zong a hel na tlak ahcun zeidah santlai a ti kei cu fiang tein ka chimh zarpani ai pum lomi zumtu cu ka zum hna lo ti ko le a donghnak ah vai aw siapa na ti ning a har tuk deuh le Ai saupi bia ai ruah kho ding kan sel kan lawi tak a ṭha ko la ti bak khi ka lungthin ah chung ah chuak. Ka hei langhter duhmi cu kannih cu member an lak lio ah zarhpini nai pum khawh ṭung lo ding ahcun member na si la lo ti bak kan ti ko hna ti. Ai pum kho ding lawng ka member ah kan lak hna ti. Nan dirhmun le kan dirhmun ai dang ka ti zong a duh bak lo. Ka langhter duhmi cu i check a si ti ka duh bia ka si, tah a si ti ka duh bia ka si. Zultu ka ser ko Khrih hnuzultu ah a cung bak ah hin ka phan ko tiah nan i ruat maw kan i ruat maw? I check ta si aw pakhat te. Discipleship cu huam caan paoh i tuah i huam lo caan paoh i tuah khi a si lo an ti. Discipleship timi zultu ser cu huam zongah huam lo zongah pungma te i Khrih ca i nun bak kha a si an ti. Ka kan hal hna lai pakhat ni chiar tein ka nu ka pa ti si lo ka u ka nau ti si lo ne na u na nau na nu na pa na fale a pum huam lo mi na sawm mi hi tel bak hlah midang bak group level 1 pawl ma si lo ah khi zoom lo tu ka tel lo dah biak na phan ti lo mi pawl Pathian dawtnak hai lo ti na ruah mi ni chiar tein ni chiar tein minung pahnih caah ni chiar tein midang bak thla ka campiak pengmi hna ka campiak ko hna timi nan kut thir tuah ni chiar te zoom lo tu caah hin minung pahnih cu thla ka campiak peng hna timi kan um lo pakhat ni chiar tein minute pakhat tein kan ha kha ca ka kuat peng silo phone ti ka chawnh ko timi kan um la lo Siloah kum khat ah zarh sawma le zarh thum ko zarh chiar te hi zarh khat ah mu zarh chiar te zarh khat ah nazi pakhat khi kha hna bak ka caan ka pek hna le tha ka cam piak le a len zong ka len hna le ka ton hna le pum zong ka sawm hna le a caan caan ah Bible zong ka ruah le Pathian le karal han khawhnak dingah headset ma te zarh khat ah nazi pakhat caan ka pek peng ko tiah kan in phone lo. Na Facebook ah nikhat ah nazi pali panga paruk te hna khi na tongmi screen time nih a piah. Keimah zong hi na ruangah cu Facebook kai phiat pah le ka app vialte ka delete le ka caan a lawn ning hi khuaruahhar si. Facebook um lio ah ka ka kai tik tak. Facebook ah hin ka caan hi tam tuk rak hman. Sihmanhsehlaw Facebook ka van delete le a caan caan ah ka herh ahcun caṭial nak ka ṭum ka ka hman te la ka ti ka on tawn nain a tlangpi cu khi ti zoh awk hrim khi um lo a hlonh ka hlonh dih hna le ka lawng huar carelnak caah ka hman. La ka langhter duhmi cu zeidah si ka ti si ahcun na social media platform chungah cun vaurawng te hna te hna zi pahnih te hna na ṭhu huam pathum te hna na ṭhu huam nain zan khat ah na zi pahnih pathum hna na ṭhu huam nain Khrih caah cun zarh khat ah na zi pakhat zong na pe kho bak lo. Khrih caah cun minute pakhat zong hi ni chiar te caan na pe kho bak lo. Midang ca ni chiar tein thlacam ding caan na pe kho lo ka pe kho bak lo. Cuti sia cu thlarau ka puitling kan i timi vialte kha pakpalawng rak si ko hnga lo maw? Ka thlarau tuk e kan i timi vialte hi kanmah le kanmah diriamnak sawn kan chimmi si ko hnga lo maw? Pakhat hmanh zultu kan rak ser nai sai ṭung lo. Khrih ca kan nun sai ṭung lo. A lang ko. Discipleship pawl nih spiritual stagnant an ti. Kana lei spiritual stagnant ti an ko spiritual stagnant cu zei si ti sen ti khi ti khi tidil um le a luang ti lo ti tili khi um le a luang ti lo mi pawl a luang ṭung lo mi ti lawng ai dil so mi pawl khi stagnant ti an kawh mi si. Minung tampi nih kan thlarau kan piang thar e kan ti Pathian dawt tak kan hngal e cu e kha bang ya kan ti nain thlarau ah tidil bantuk ah ai dil so mi tidil ah mah hlok lawng ai hlok so mi pawl kan si. Cu bantuk pawl cu a thlarau lo tinak si lo, a piangthar lo tinak cu si lo nain a thlarau nak le piantharnak kha amah um hmun lawng ah a lam si so i ai bual so ai dil pengmi zumtu thlarau le nan si an ti caw. Tahchunhnak tein ka chim tikah ministry te i impact a tuah sual si le phundang ruat hlah mu pumpak in ka ti ti hna ma ruat lo ci. Tahchunhnak ah prayer ministry. Thlacam ah ni ruk ni thlacam ah kan ra lai thla nan cam len zarh thiar te het si maw tiah seher ngai khin pe te zong kan khang ko phunphun kan chim le thlacam pawl nikhat ah mi ni pakhat hmanh pei midang na sawm huam tung hna lo ahcun zarkhat ah nazi pakhat hmanh midang na sawm huam tung hna lo a si ahcun nan mah rual kha thlacamnak hmun lawng ah nan tui tinak a si. Spiritual stagnant nan si kan si tinak a si. Ministry vialte zong kanmah pum lawng kan i pum i pum thlor i kan i pum peng i sihmanhsehlaw midang biak na phan kho lomi kan kawhṭung hna lo a si ahcun hruaitu kanmah pawl lawng kha thlarau lei ah tibual bantuk kan i bual sawsawh le kan um hmun ah kan i hlok sawsawh tinak a si. Sai le tlai lo tinak si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chiah i hlok sawsawh ding ah kan chia lo i leng chuak ding ah a kan kawhmi a kan sawmmi kan si ti kha hi hna pawl nih hin a kan cawnpiak mi si. Cucaah zultu kan ser maw ti hi i tuak si lo. U le nau na kan Khrihfabu ah hin zakhat ah minung pakhat hmanh nih zultu kan ser lo tiah ka ruah. Kana lai zakhat ah minung pakhat hmanh nih hin Khrih hna zultu pa kan ser lo tiah ka ruah. Nanmah hi ka ai pum mi vialte hmanh nih nan ser lo aho nih hme ser la ai pum lo mi te ser hrimhrim la lo zakhat ah zakhat amah khan ai pum bak mi pawl hmanh nih kan ser lo le hruaitu a simi hmanh nih kan suar lo a si aho nih hme ser ti lai. Zakhat ah minung pakhat i ser si law minung 346 dah ho kan sawm tinak si cu ei pakhat nan kan ser lo tinak si. Minung thongkhat ah hin minung pahnih pathum nih nan ser hnga maw? A cheukhat cu sermi kan hmuh hna. Kan pale pawl ah cheukhat pawl kan hmuhmi hna nan um. Hi chat le maw tiah mi a va sawm i a va la ṭi amah i mi a va ko o mi tete nan um lengmang. Kan i lawm tuk. Cucaah ka langhter duhmi cu zultu kan ser maw ti hi biapi. Zultu a ser lomi Khrihfabu cu zeidah nan lo tiah cun maintenance church tiah nan lo tiah disciple pawl nih kan ti. Maintenance kan bia kan hi ti a thar thluahmah la ti ruah chan hlau a ṭhing thluahmah la inn cu a ṭhing thluahmah la rawk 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 te la. Khrihfabu zong zultu a ser lomi cu maintenance bantuk si. Ai pumi kan karh khawn deuh nak hnga ti nan i zuam tawn la program nan suai la nain nan tla peng la donghnak ahcun thi lawnglawng a tang te. Cucaah zum lotu kha zumtu i ser kha a herhmi si. Pakhatnak zulte sernak ah phil pathum a biapimi hi pathum he kal pakhatnak cu connect asilole reaching pakhatnak cu connect asilole reaching a ti. Cu hna cu zeidah si kan ti siah cun tunai i Bible ca kan relmi siah tu kan chim siah Khrih chung i Pathian dawtnak chung i a phan lo ti ruahmi pawl hna kha aa pum lo timi ruahmi thongkhat le minung zariat kha Indianapolis i minung thongkul kha nihin ni caan i kan nau le a vaivuanmi vialte kha zeiti connect va tuah a si. Connect cu va ton, va pal, va chawnh. Pakhatnak thlacamnak connect na tuah khawh. Zumtu a simi hna nih number one ah minung pahnih te nih thim ko si ti ka duh. Tam tuk cu kan ta kho la lo. Tam tuk ti zong he a practical cia lo. Pahnih hi thim si law ni chiar tein rawl na ei lai maw, na ei lai maw, siloah devotion na tuah caan te ah khin cu hna pahnih min te chim le thla cam piak peng hna ni chiar te. Mi nih pakhat te tal pahnih te tal cam piak peng hna pakhatnak. Pahnihnak ah nikhat ah voikhat ah si khawh lo hmanh ah siloah zarkhat ah voikhat te tal cu nazi cheu ma nazi pakhat te tal cu caan pe bak ko law phone chonhnak nih hawikomhnak in rawl ei ṭinak in coffee din ṭinak in ton khawh i zuam ve la zarkhat ah nazi pakhat te tal cu connect tuah ve ko law caan pe ve ko law ti hi ka hmun ah van langhter ta ka duh mi si. Cuticun na tuah lengmang tikah minung tampi nunnak kan dihlak i kan tuah sin ai na ai pum lomi vialte Pathian dawtnak hngal lomi kan timi vialte connect va tuah. Jesuh zong nih vawlei um lio connect a tuah hna cu reaching a tuah hna cu a pal hna a fuh hna. Bia kan nan ra lo ti hi kanmah lawng hmaan cu kan chim lengmang nain nihin ni hmaizara crusade um la siapa te nih a tuah la timi thawng kan thanmi kha ai pum lo pawl nih hin cachip chat te an rak ngaih la le an ra la ti nan ruat maw? An ra bak la lo. Ai pummi hmanh kan ra thang lo nan ka zum maw? Ai pummi a ngai pengmi zarchiar te chim pengmi hmanh nan ra thang lo. Ai pum lomi chin chin caan ra nai sai lai lo. Na thawng thanmi kan thawng thanmi hmanh zong an thei la lo. Khana pawl kha si nihin ai pummi pawl nih connect kan tuah hna lai cu. Kan va kal hna la kan va sawm bak hna la. Cucaah nihin ni caan ah hin Bawipa zul na duh taktak ve si ahcun sawm tuah hna. Atu i thawngthanhmi crusade ah khan nangmah cu na cawnpiak khawh hna lo caah thaizing bakin nikhat ah mi nih pakhat ma nazi pakhat tein valeng phone chawn sawm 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 law a caan a phak tikah cun na sawmnak ka Bawipa thaw chuah lai i hika hmun ah phan phum te ko lai. A phak tik i Thiang Thlarau nih rian ṭuan tik a nun ai thlen ahcun nangmah kha zei si midang nun thlennak ding caah sawmtu ah Bawipa na nunnak a hman tinak zeitluk in dah misunglawi a si. A ngaingai tak tein kan dihlak te hi mi sawmtu dawh kan si ko cu thlengtu cu Pathian lawnglawng a si ti kha langhter dah ka duh si. Jackie Vision School i Jackie nih a ka chimhmi cu Korea New York City i ummi Korea Khrihfabu pakhat cu zarhteni le zarhpini ah an dihlak in member pawl hi a ṭhawng ṭha deuh pawl an i pum lo ti. Zarhteni le zarhpini ah a ṭhawng ṭha deuh pawl cu an i pum lo. Zeiti leng ah an chuak le street evangelism an tuah ti. New York i lamkam i a vaimi vialte vialte sinah an kal le thawngṭha han va chim ti. Santlai lo nu nau le tar deuh pawl ti bantuk deuh mirang holh te kho lomi santlai deuh lo pawl he bia kan tuah zarhpini ah kan nih kan rak i pum le ti. Thla kan campiak hna ti. Kannih cu kan rian ngan bikmi cu Zeitindah Pathian bia he midang sinah kan phuan la, kan karhter, zultu kan ser la ti bak he kannih cu kan kalpimi a si a ti cu. Khrihfabu zong Bawipa thlaw kan chuah le a phunphun ah khuaruah thlaw kan chuah ko, a hmaan tuk ko. Asinain discipleship mit i zoh ve tikah hi lawng ah kan i za sual hnga maw ti hi ruah lo awk ṭha tawn lo. Cucaah zultu ser bak kan hau i connect kan tuah hau. Discipleship vialte a ṭialtu pawl, discipleship chat pawl ka zoh hna ah pastor hi hi vialte discipleship ca i biatak tein direction a tuahtu hna le headset maw strategy a chimtu hna le hitin kan tuah lai timi vialte plan a suaipitu hna an si nain biatak tein inn kip a kalmi cu an member dahawh an si cu. Phak lomi vialte hma nih a phami dahawh an si cu. Kha vialte minung 1800 le 1866 pali kha pastor minung paruk lawng nan rin hna i hi ministry ṭuan pai va phan hna seh nan ti ahcun zeitik chan hmanh ah zultu a sermi Khrihfabu kan si kho bal lai lo. Pathian bia zong nih kan cawnpiakmi hi pastor ca a si lo. Pastor ca lawng ah a si lo. Zultu hrimhrim hi va kal u tiah a kan fialmi kan si ti kha ka zawm hna van langhter ta ka duhmi si. Israel mi pawl kalmi pawl nih tehte nan khaan ceubawi nu hna tehte kha ka theih. Keimah zong ka rak kal lio ah cite thazaang ka ngahmi si. Nan khaanmi ci si. Ro va i ṭahnak vampang kang ma ti. Kan hmumi hna cu e tarnu tarpa kum 70, kum 60, kum 50, kum 40, kum 30, kum 15, kum 10, kum 5 kha bantuk in ai rual lomi kum pawl nupa ngakchia pawl kha an dihlak in ṭahnak vampang ah thla an campi hna ti. Thla an campi hna le hechet maw tiah rawl an ul. Kannih Khrihfa ai timi hna kan zalon ning, kan fale kan chiah ta dih hna le kanmah lawng he chin maw Pathian thangṭhatnak kan kal le kan tui le kan fanu le kan fapa le vialte zultu kan ser ti hna lo. Annih cu Israel mi pawl cu zultu hi an nu le pa nih dawkaw an ser hna cu. An fapa Khrih hnu zultu chuah ding ah cun anmah nih dawkaw ṭuanvo an lak cu. An fapa an fanu zultu ser ding ah anmah bak dawkaw ṭuanvo latu an si cu. Nu le pa nih zing ah zan ah an pumpi hna, thla an campi hna, Bible an relpi hna, biakinn an ratpi hna, rawlnak an kalpi hna, thla an campi hna, headset maw train tuan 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 hna. Headset maw an theih lomi an cawng, cuticun an ser hna le zultu an ser ee ti kha. Pahnihnak, pakhatnak bik cu zei a si? Connect timi cu va ton, va pal, va phak ti kha. Cucaah na phak lo chung paohpaoh cu zultu na ser kho lai lo ti nak si. Pakhatnak. A pahnihnak in na hon phak ciami hna kha equip silo mentoring ti an kawh. Equip na sersiam lai, mentor na tuah lai ti nak si. Equip na tuah lai, mentor na tuah lai ti. Mah cu ka zeitindah si ti si thil panga kan cawnpiak i chin si. Biapi tuk mai te hi leadership he aa pehtlaimi si. Pakhatnak cu ka tuahmi hi ngai. Salomei ka zoh, ka tuahmi hi ngai law ka chimmi hi ngai ti khi si. Tahchunhnak ah tu zingka EC ka chim si ahcun pastor pa nih Bible ca kan rel piak, Bible ca nih kai kai kan chim ti kan si tiah phungchim bantuk in thazaang kan pek le kan chim le kan ngaih dih, kan zoh dih, kan ngaih dih, mah kha the first step a si. Nangmah nih na tuah lai, na fale te kha tuah ti cung in nangmah tuah lo kha si lo, nangmah nih na tuah piak hna lai i na ngaihter hna lai, an in zoh lai, nangmah sining kha nangmah nih na hmuhsak lai ti. Cuticun zeimawzat na hruai lai ti. A pahnihnak cu zei ah dah na hun kai lai ti ka fa kan tuah ṭi lai na ti lai. Bible ca nangmah lawng na rel ti lai lo, amah he nan rel ṭi lai, amah he thla nan cam ṭi lai, amah he Bible kong nan i ceih ṭi lai. A fian lomi, a hngalh lomi ningcang lo deuh sia hi ti deuh dakaw si cu ti kha nan tuah ṭi lai ti. A pathumnak i a hong chimmi cu zei a si ti sin kha atu cu nangmah nih tuah law keimah tu nih kaan zoh lai na ti lai ti. A cucaah amah nih Bible carel kha an hruai la, amah nih thlacam kha an hruai lai i nangmah tu nih na ngaihpiak lai i a ti ning a hmaan deuh a si deuh lo, hi ti deuh in si ka fa, aw hi ti deuh in si tiah nan ti hna lai ti pathumnak. A palinak level cu na cuza cang, atu cu nangmah nih kan hruai cang tiah power sharing na tuah lai, a kut chungah na chiah lai. Kha tu cu pastor ka chim si ahcun kanmah i hruai lemang hau ti lo, nan mature dih cang caah nanmah tu nih prayer ministry hruai cang hna u, nanmah tu nih hi ministry hruai cang hna u, nanmah tu nih hi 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 hruai cang hna u ti anmah kut i pek khi a hong si cang ee ti. A panganak cu zei a si ti si ahcun kha nu kha pa hna kha atu i keimah nih pakhatnak in panganak step by step te kan kalpi kan tuahpi bantukin nangmah an chawng khotu dingah midang zong kha bantuk tein train na rak tuah hna lai i an nunnak kha na sersiam lai tiah na cawnpiak hna kha dirhmun phak dingah. Phundang chim si ahcun Jesuh Khrih a zultu kha midang zultu a ser khomi, a sermi tiang zultu ṭha na thlen lai ti kha pathum nih a kan cawn. A palinak cu thlah, tunai ka chimmi kha si. Na thlah tikah Khrihfabu chungah a si kho. Cu dih no Khrihfabu lengah community ah miphun dang zum lotu tiangah na thlah lai ee. Nen America ani Laimi hi kumpi kum zakhat Khrihfa kan sinak a si cang nain miphun dang ngaingai hna sinah hin mission ngaingai kan ṭuan rih lo. Miphun dang ngaingai hna sinah hin thawngṭha karnak nih evangelism kan tuah rih lo. Ni ni caan ah kan Khrihfabu zong hi Indianapolis ah ngan bikmi hi ta ko sih. Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian nih thaw kan chuah thluahmah le financial le phunphun in Bawipa nih fanu fapa hruaitu ṭhaṭha nan kan pek nain lamkam ah hohmanh thawngṭha chimmi kan um rih lo. Street evangelism zong kan tuah rih lo. Hi ti sasawi donghter si lo. Mission department nih thawngṭha chimtu ding minung pali panga pakua pahra hire i va chim u law tangka kan in kuat hna ya nan report kan hmu lo ti saw kha si lo. Kha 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 kal ve ko lai ram chungah sihmanhsehlaw hi Khrihfabu hrimhrim in miphun dang sinah kan pawngkam sinah thawngṭha chim Pathian thawngṭha bia phuangtu ding minung tampi chuahter le sersiam le kha bantuk dirhmun in minung sersiam kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Ka bia donghnak lei ah hong kal sih law tunai Bible ca ka relmi pakhatnak i kan relmi ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Jesuh Khrih nih ahohmanh hi keimah zulh ah ka duhmi cu ti amah le amah kha ai philh lai, denial, amah le amah ai philh lai, deny, amah le amah ai philh lai ti. Bawi Jesuh Khrih zulh tikah hin ti denial timi cu mah le mah hlawt kan timi cu zeidah si? Jesuh nih Peter a kawh zeidah tuah? A chungkhur khar a kaltak, a business a kaltak, amah nih a huammi vialte a kaltak. Ahodah duhnak a chiah? Pathian duhnak tu kha a zul a ti. Amah duhnak kha a kaltak dih le Pathian duhnak tu kha a zulh. Hika ah van langhter ka duhmi cu Khrih zulh cu mah duhning paoh in zulh awk ṭha lo. Mah huam ning zong zulh khawh a si lo. Mah serem zong zong zulh khawh a si lo i Khrih nih a timi kha Khrih nih a huammi kha huam ve seh. Khrih nih biapi a chiahmi kha biapi chia seh. Bawi Jesuh Khrih nih zultu ser kha biapi ah ka cawnpiak pengmi si i zultu ser kan huam lo kan i cu fellowship lawng kan duh ti nga lo. Kan ti sual na zul lo tinak a si. Nangmah duhning na zulh tinak a si. Cucaah Khrih na zulh timi cu Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bik chiah. Pathian nih biapi a chiahmi kha biapi a chiah ve. Pathian nih a kan fialmi rian kha ṭuan. Kanmah duhnak si lo, Pathian duhnak tu tuah kha Bawi Jesuh Khrih a kan fialmi si. Ahohmanh zul nan ka duh ahcun a nu seh, a u, a nau seh a kaltak lai ti. Ahohmanh kha zul nan ka duh ahcun nan chaw nan van i an dawn hna lai, nan zuar dih lai le mirum pa ka zul tiah a ti. Nan rian nan khain in dawn hna hlah seh ti. Khrih nan zul nan duh taktak a si ahcun keimah duhnak kha nan tuah lai ti kha pakhatnak ah a kan cawnpiakmi si. A pahnihnak cu vailamtah historical background kan zoh tikah hi hna chan lio Jesuh Khrih zum cu tlaih bak a si. Phundang chungkhur khar zong nih hlawt a si. Cu dih hnu ah Rom cozah nih tlaih i vailam ah tah bak thah bak a si. Cu dih hnu ah cun thongthlak a si, hrem bak a si, falak phun zakip ton a si. Jesuh Khrih nih zul nan ka duh ahcun ahohmanh amah vailamtah i put lai ti tikah hin a fiangmi cu Khrih keimah nan ka zul rawh hnu ahcun nan duh zong duh lo zongah harnak nan tuar bak hau lai ti si ko. Lungretheihnak nan tuar hau lai, nan chawva zong a dih hau lai, nan caan zong a dih hau lai, soisel thangchiat zong nan ton hau lai, nan rethei bak hau lai, a herh ahcun thong zong nan tla lai, a herh ahcun a thih zong nan thi lai. Cucu nan nganh maw ti Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. Vailamtah hi Satan nih a hrial. Kan le Bawi Jesuh Khrih nih 40 rawl ul lio ah a fialmi zei si kan ti si ahcun Bawi vaio mi fapa na thi hau lo a ti. Zeiti kha ka bia law vawlei la chung ummi vialte kan pek dih lai ti cu. Vailam tah hau lo na thi hau lo ti. Peter sinah timi cu ka thi ṭhan lai tiah zultu chim lio Peter nih ei Bawipa na thi lai lo na thi lai lo an ti le cu lio cun zeiti kha Jesuh Khrih nih kal Satan kan hnu ah i thawn a ti. Satan nih hin vailamtah a kan hrialter. Jesuh Khrih nih vailamtah a kan phurhter. Satan nih hin a nuam zong in Jesuh Khrih zul a kan fial. A nuam zong Khrih a uartu siter a kan duh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a ngah lo, a nuam zong ka zul hlah. Nan ka zul a si nan vailam tah bak nan i phurh hau lai. Retheihnak harnak phun zakip nan i phurh lawnglawng ka zultu taktak nan si kho lai ti hi vailam tah bak nih kan cawnpiak mi si. Ka zul a ti. Huam caan lawng ngah lo, huam lo caan lungthawh caan lawng ngah ti lo. Baby ka bantuk in stay 1 2 3 4 5 minung ngah lo. Hi hi cun na duh zong duh lo zong na nunnak a dih tiang in kai ma ti ngah lo. Na ka zulh a hau lai ti a kan cawnpiak mi si. Donghnak hi Bible nih a kan cawnpiak mi. Ule nau hna lo khi zoh tu. Facang vialte kan hnin dih cang le a tlol dih cang he a cheu le bang cu. Sihmanhsehlaw rianṭuan tu an tlawm tuk. Pathian sinah thla cam a si lo, rianṭuantu tampi Pathian nih a thlahnak hna hnga ding ca hin thla fakpi in cam a si. Bawi Jesuh Khrih nih cucu a theih caah timi cu cu caah cun ka zultu vialte hna va kal u law khuazakip ah miphun vialte hna sinah va kal u law thawngṭha va chim hna u, ka zultu ah va ser hna u, facang an tlol dih cang kin nanmah kan thlah hna tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan thlahmi kan si. Cucaah cun 1, 2, 3, 4 tiang lawng i a dongmi si loin fai zawn i zultu Khrih nih a kan fialmi zultu ṭha kan si ding hi Pathian bia fakpi in a kan cawnpiak mi si. Cu hlan chungah hin a thei zong kan thei lo kho men. Cu hlan chungah hin a phunphun zong kan der kho men. Sihmanhsehlaw tuchun in thazaang la tuah ve hna si law thil hme tein thawk ve hna si ca. Nikhat ah nazi nikhat ah minute 10 tein zoom lo tu caah na nunnak Khrih hnuzulnak caah na caan na pe kho lai maw? Zarkhat ah nazi pakhat te hi kan caan kan pe kho lai maw? Cuticun i thawk tuah hna usila Khrih hnuzultu hi kan dihlak kan ser cio hna sila i zuam hna si ca ti kha tuni caan sawm kan duhmi hna si. A chimtu keimah caah le kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.